Lalu pono balik menakarang gi pono weekend gi seperti biasa kita mancing nulungi wak lalup ya pono. Langsung wae kai umpane sakor roti klik sebungkus wae pono. Terus ditambah sedikit air sam-sam minggu ken kalis ya pono. Terus diuplep-uplep nasi kalis mungkin nek banyune kurang ya ditambah menah yo. Kita sepil datine ya pono. Ini kita tini umpane. Ini langsung wae OTW spot. Otegi lumayan aja lagi sekomahku sekitar 50 km. Di pemandangan ini perkisaan gitu asri banget ya pono ora kaya perkotaan. Yespun pancing isi mis kameramen iki yo gaya waduh jalannya turunan nih. Tapi tenang wae numpak supir embek dilipas sih. Gini kanan kiri ini persawan icu-icu banget nih. Jalannya tapi yo lumayan angel lagi. Untuk laporan yang gak rapuh lagi. Sawah itu banget pono. Ku tekan sempat yang dilit nih pono. Orang baling ora 500 meter ya pono. Ini langsung tekan seperti pono. Seperti justice. Ya bijak jangan beda sih. Yo kita today seperti sepil tipis-tipis ya. Oh, cedak hutan oh ya sawah gaya disik wes langsung nang kalian ini langsung disambut subtract pertama. Sorry yudu iwak lagi wak ngecesek ya dicesek pen semangat subtract kedua langsung subtract kedua bono subtract ketiga wes pindah sempat ya subtract keempat giling sempat mau wis pindah strap pojok munggah yo. Kalau gini subtract munggah tapi waduh kameranya kena bagi double strike karo kancaku wis yang tengah iki ora oleh fono. Langsung subtract munggah kacau tenan 5 nyari api. Wae ora pen-pen ngecek. Waduh kameraku ketutupan ya ora apa-apa ya langsung subtract munggah. Timau nyari up nih subtract munggah 1 2 3 munggah follow 2 nyari api dia langsung pindah sempat ya follow sempat suara kacau meneh no tekan sempat nyari tapi gue yora tak sepil gue wes kesoran lagi males mikir baterainya mentek langsung lagi gue tak today pas di masa lagi seperti justice asri ya follow wes finish yo tekan finish semeniki emang tuh kono wae aduh banget mau ni kanca gue lagi wis dimasak dadi niki ya kanggungnya ndaluk Gusti Allah ning alas mau ya langsung makan bersama ya wis one ya fono terima kasih sampai jumpa lagi fono.